BSD ke sini lah. Saya di BSD Om. Oh. Enggak. Mikir juga ke situ ya. Menghemat gitu. Iya.
Kenapa? Saya ngapain? Nggak ngapa-ngapain. Dingin nggak dek kak? Ini yang rekam. Enggak sih. Yang benar. Dede udah lapar belum? Udah lapar belum? Oh iya, habis baru makan bakso sih tadi ya. Foto bareng dulu sih pas pakai begini. Itu kebakar. Ayo. Bisa gambar ban gitu. Diarahkan banyak yang gitu. Banyak di kayak paving model gitu. Kok paving? Apa? Kerikil. Ini lagi ngomong. Biar dia. Ah. Kan mau. Hah? Dan itu mau nggak? Mau. Ini makan situ ya, Bu. Udah 20. Iya, lama. 10. 5. Iya, cepet coba. 1. Terulang. 1. 2.
Yang ada kerikil kan? Ini terpala Om Pran nih. Warganya Om Pran. Dari Om Pran. Udah. Kelinci, ayo. Dibuka itu. Ini ditarik kayaknya. Tuh, sit. Satu aja. Ya. Ayo, Dek. Oke. Ditutup. Set. Ya. Ayo kasih makan. Oh iya. Sekarang di bawah. Kasihan. Mau apaan?
Tuh, mama, apaan segar? Kalau kak Savana dia ngajakin aku ke gunung.